Opo, ito na nga. Baka madali sila. Hindi. Oh, let's go. Masilahan mo sa unahan. Lamang sa likod eh. Happy Father's Day to you. Happy Father's Day to you. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Thanks God. Happy Father's Day to you. Ito regalo Ay, ito na namin. yung gift namin, Dad. Ayan. Not just one. Ayan na. Not just two. Sort mo na, isort mo na, isort. Not just three. Sige, oh. But many. Tulungan mo daw, mother. Ayan. Okay, una, meron kang tubigan. Pinagbabawal na tubig. At maraming bimpo. Ayan, syempre pag mainit. Wait lang, Dad, wait lang. Wait lang, wag mo muna ibalik. Oh, go. Oh, buksi, buksi. Bilis, makita niya. Oh. Pang-ulo. Ayan na. Pang-ulo ulit. Saan mo yan? Pang-ulo ulit. Ayan, may buhok ka na. Acha! Pang-ulo na yung picture na dalawa. Ako, mapili na kayo. Dad! Dad! Dad, may buhok May hair ka na! Ay, super sayang! Tapos, yung gustong-gusto niya, bigyan na. Jacket yan. Buhok! Ayan. Buhok! Buhok yan. Ayan, o, bigyan ng jacket yan. Ayun. Oh. Kulay ng buhok mo yan. Oh. Oh, diba? Ayan. Tada! Ang dalawa pa. May food. Yes, ma'am. Pili na kayo. Si Ma'am Juliet din po. Pabalikin niyo po. Ayan. Oh, kasyang-kasya yan sa'yo, Dad. Sinukat ko eh. Oh. Sakto sa akin eh. Yehey! Again, Happy Father's Day to you. Happy Father's Day to you. Mag-block na siya. Happy